Dans un petit village au bord du fleuve Niger, la vie suivait le rythme du soleil et des tambours. Les matins s'ouvraient bien avec les cris des coqs et les pas pressés des femmes allant au marché. Les soirs se fermaient sous un ciel infini d'étoiles rouges, reflets des poussières et du Sahara. Parmi les habitants vivait Aminata, une jeune femme au regard vif et au rire clair comme l'eau des cascades. Elle aimait dessiner des symboles anciens sur le sable, comme si elle cherchait à parler avec les esprits invisibles. De l'autre côté du fleuve vivait Moussa, un pêcheur solitaire, connu pour sa force et son silence. Il passait ses journées à glisser sur l'eau dans sa pirogue, son filet jeté comme une danse. Un soir, alors que le village célébrait la fête des récoltes, leurs regards se croisèrent au rythme des percussions. Aminata dansait, ses pas soulevant la poussière dorée, et Moussa, qui ne dansait jamais, resta figé. Dans ce tumulte de chants et de tambours, ils furent les seuls à se voir, comme si le monde autour s'était effacé. Leur amour naquit en secret au bord du fleuve. Ils se retrouvaient à la lueur de la lune, partageant des histoires, des rires, et ce silence tendre qui n'appartient qu'aux âmes qui se comprennent. Moussa sculptait pour Aminata des oiseaux de bois, symbole sans poids de liberté. Elle lui tressait des bracelets de perles colorées, promesse de fidélité. Mais leur bonheur se heurta à une vieille croyance. Dans le village d'Aminata, on disait que les unions avec les pêcheurs du fleuve apportaient le malheur, car les esprits de l'eau étaient jaloux de l'amour des humains. Les anciens lui interdirent de le revoir. Le cœur lourd, Aminata fut promise à un riche marchand. La nuit précédant les noces, Aminata s'échappa et courut jusqu'au fleuve. Moussa l'attendait déjà, son filet roulé, sa pirogue prête. Ils montèrent ensemble et s'élancèrent sur le sprint sur l'eau. Mais soudain, le ciel s'assombrit, le vent se leva et une vague immense renversa leur embarcation. Les villageois, alertés par les cris, accoururent. Mais quand ils arrivèrent, la pirogue flottait vide. On dit que les esprits du fleuve, touchés par la force de leur amour, ne purent les séparer. Depuis ce jour, chaque fois que la lune se reflète sur les eaux du Niger, on distingue deux silhouettes enlacées dans les vagues argentées. Morale, leçon de vie, l'amour véritable ne connaît ni peur ni interdit. Il transcende le temps, les traditions et même la mort. Ceux qui s'aiment vraiment deviennent éternels, non pas dans les livres ou les chants, mais dans les mémoires invisibles qui veillent sur le monde. N'oublie pas de t'abonner et partager.